Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg saum huab cua no na, cov phooj ywg nyiam qaib dib qaib cuab sawv daws na. Lub caij no los kuj ze zuj zus los txog lub caij, los txog peb lub caij, ze zuj zus rau peb lub caij yuav npaj dib qaib lawm na. Hnub no twb yog lub 9 hlis ntuj vas thib 23 xyoo 2025 lawm, ces ze kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej leej twg xav tau tsig cuaj qaib qus no los txoj siab deb hu tau rau kuv na. Kuv tus npawb xov tooj yog 96434609, 02096434609 na. Kuv muaj tsig yuav xa rau nej na. Tus no yog nej leej twg ho toob kas no los lub 9 hlis no mas kuv tsis tau xa thiab na, lub 10 hli no ces kuv rov pib xa tseg lawm na. Ho lub xuaj no ces uas tseem tab tom npaj los mus kiam cov tsig na. Ces lub 10 hli no ces kuv pib xa rau sawv daws na. Yog npawb xov tooj ces kuv twb hais los li ntawd lawm, tus ntawd yog npawb WhatsApp thiab npawb hu los tib si na. Kuv yuav los tsom kuv tus qaib dib txuam qaib qus, tus no laus, tus laus nab peb lawm na tus no. Tus no yog kuv tus laus laus uas kuv dib dib na. Yog kuv tus laus los qaib ej uas kuv yeej niaj xyoo dib na. Tiam sis xyoo 2025 dhau los no ces kuv mus hauj lwm deb lawm ces kuv tsis khoom los dib na. Ces kuv tsis muaj ua kaj los dib ces thiaj li tsis tau los thaij ntev no thiab ploj ntsej muag hauv YouTube. Tsis tshwm rau nej ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib, tsoom nyiam saib qaib, cuab qaib dib qaib ua si lom zem tau los saib lawm na. Kuv thov sawv daws zam lub txim pub tej ib tsoom phooj ywg, nej xav ntshe xyov kuv pom ua YouTube no lawm tej zaum ib txhia nej twb ho tsis caum kuv lawm, tsis follow rau kuv lawm los kuj muaj thiab, tiam sis xav hais qhia rau peb ib tsoom phooj ywg tias kuv yeej tseem ua kuv tus YouTube no na. Ces kuv tsis tshua muaj sij hawm pes tsawg lawm es kuv thiaj li tsis tau los thaij qaib rau peb saib lawm xwb. Ces hnub no kuv yuav los yees li ob tug rau peb saib na. Twb hle tas lawm ces kuv rov qab pib plhis plaub no xwb na. Kuv twb hle tas lawm ces khaub hlab lawm, tsis tshua zoo nkauj heev na. Plhis cov plaub no tag nrho, kuv twb liag teeb, cov tw poj no teeb kom tag nrho mas thiaj rov cob xub na. Khav ntxias li no xwb. Rau ntawd kuv yuav pais tsom kuv tus me nyuam ntsuag los quaj quaj rau peb mloog na, tias seb tus qaib zoo li cas na. Khav tas tas lawm thiab na. Tus no yog ib tug me nyuam ntsuag lau qaib mos. Ib tug me nyuam ntsuag lau qaib mos qua tsuag las xwb ntag na. Qua taw tseem mos mos li qhov nej pom no xwb. Qua tsuag las xwb, qua laus ntxhawv qua tsuag las li no xwb na. Tab tom qua, qua sawv ntxov txhua tag kis ces yeej qua li na. Txhua tag kis ces yeej qua, txhua tag kis li. Yeej khav kawg nkaus li na. Tus lau laus kuv muab tso sab tom no xwb, tus lau laus nyob ntim cov nplooj no sab tod xwb. Nws nyob qhov no xwb los nws yeej cog khav kawg nkaus nws thiaj li qab qua na. Tus no ces npaj siab xyoo no ces li cas los yuav tsum tau tawm xab nas xwb xwb li ntawd tus no. Coj mus dib, qhov yuav tuaj thiab tsis tuaj ces yeej tsis tau paub li thiab, qaib tshiab xwb ces mloog lub suab qua mas ntxim li cas los tej zaum nyaj yuav tuaj thiab na, rau qhov qua laus ntxhawv ho qua tsuag las. Qaib tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab na. Qaib me nyuam qaib xwb, cov ko tw no ces tseem yuav hle na, cov tw poj tw ntxuam no tseem yuav hle tag kom tuaj cov, plis cov plaub qaib laus mas thiaj zoo nkauj na. Tsom ze no rau nej tau saib no xwb tsoom phooj ywg. Qaib liab daj tsawv. Plis tag cov plaub no thiab ces thiaj zoo nkauj.